Саха сирин информационный биiri киэһэҥи таһаарытын көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Саха сиргэ таһаҕаһы тиэрдии былаана 97% туолла. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников Аммаҕа үлэлээтэ. Уус Алдан Бороҕонугар элбэх квартиралаах саҥа объект олоххо киирдэ. Анал байыаннай дьайыыга өлбүт буойуттар аҕаларын өрөспүүбүлүкэтээҕи уопсастыбаннай тэрилтэ филиала Ньурбаҕа тэрилиннэ. Киин куоракка олимпийскай чемпион аан дойду үс төгүллээх кыайыылааҕа СССР спордун үтүөлээх маастара Павел Пинигин чиэһигэр турнир саҕаланна. Саха сиригэр таһаҕаһы тиэрдии былаана 97% туолла. Бу күҥҥэ Хоту уонна Арктическай оройуоннарга 469 тыһыынча тонна тыын суолталаах таһаҕас тиэрдилиннэ. Онтон ньиэп бородуукталарын тиэйии былаана 97 сыалай 5 дэһээтэй бырыһыан туолла. Күн-дьыл биллэ сылыйан, ириэрэн Арктика оройуоннарыгар муус суолун барыллаан муус устар 120-125 күннэригэр сабыахтара. Саха сиригэр кыһыҥҥы суолларынан айаҥҥа хааччахтааһыны киллэрэллэр. Ол курдук Өлүөнэ, Алдан, Бүлүү өрүстэргэ транспорт уйгун 20 тоннаҕа диэри намтатыахтара. Бу туһунан транспорт министрин солбуйааччы Семен Коркин иһитиннэрдэ. Региональнай суолталаах Хатас, Павловскай уонна Кангалаас Суотту хайысханнан барыллаан муус устар 10 күнүгэр диэри 4 тоннаҕа диэри уйуктаах транспорт сырыыта көҥүллэнэр. Арктика оройуоннарын этэр буоллахха, Эдьигээн, Үөһээ Дьааҥы, Кэбээйи улуустарыгар 20 тоннаҕа диэри. Быһык кэмигэр пассажирдары таһыы Дьокуускайтан Намыв станцияттан оҥоһуллуоҕа. Билигин суднолар аэропорта техническэй көрүүнү ааһаллар. Онтон транспорт сырыыта хааччахтаннаҕына полярные авиалиния салгын суднолара дьону таһыахтара. Уже пассажирскай суднолар бу именно бу сыттык олбохтоох судноларыттан уже бэлэмнии билэрэ бүтэн турар диэхэ манна регистровый докуменнары зона органнары кытта тэҥҥэ үлэлэһэн уже оттон бары бэлэмҥэ тураллар ол курдук биһиэхэ бу основной переправа текущий Нижний Бэстээххэ тутча судно үлэлиирэ былааннар ол курдук Бүлүү бөлөххө бааллар Алдан өрүскэ бааллар уонна Кангаласа сотницы эмиэ бу переправаларга хас перевозчиктар барытын бэйэлэрин мероприятиеларын оҥороннор уже үлэлэри бэлэм олороллор диэх онтон бу пассажирскай перевозкаларга өссө ону таһынан биһиэхэ вертолет үлэтэ буланнар манныттан именно бу хаамы ыарахан кэмигэр оттон вертолеты туттарыҥ оттон эмиэ определенный маны бэлэмниир үлэлэр эмиэ аастылар. Билигин республика үрдүнэн суол-иис туругар биир сүрүн болҕомто туһаайыллан үлэ барар. Ол курдук Бүлүү федеральнай кыһыҥҥы суолугар хааччах турда. Бу туһунан уонна федеральнай суолу көрөр-истэр Сунтаар автодор үлэтин быйылгы былааны туһунан Нюргияна Григорьева кэпсиир. Быйыл хаар аҕыйах, муус халыҥ, онон сиэттэрэн тобу муус барыытыгар улахан харгыстар үөскүөхтэрин сөп диэн этэллэр. Ол эрээри үрэхтэр ууларын уонна ГЭС уута кэллэҕинэн ол көмөтүнэн оттон өрүспүт этэҥҥэ устуо диэн эрэнэбит. Билигин өрүс мууһун халыҥа 160-170 сантиметрга тэҥнэһэр. Анал сулууспалар муус туругун күн ахсын кэтээн көрөн, техника айанын хонтуруоллаан, куттал суох буолуутун хааччыйыахтара. Кокуй Вилюй перекаһынан күй бетонно турда өрүспүтүгэр. Ото бу биһиэхэ эрэ буотах, бу Бүлүүгэ түөрт переправа бар. Ол түөрт переправа батык үһүр бетонно турда. Муус устар 15 күнүгэр 2 сылга. Ну, планах хуол переправа хабыллыахтаах. Быйыл Сунтаар автодор тэрилтэтэ былаана киэҥ, ол курдук ото саҥа сезоҥҥа бэлэмнэнэн бу дробильнай комплекска щебень оҥоро сылдьалларын көрөҕүт. Уонна оттон манна уопсайа 25 тыһыынча куб материалы оҥорон таһаарыахтаахтар. Щебень гравий оҥоробут уонна осев дробленый оҥоробут. Быгы хостубут өрүстэн ассейдыбыт гравийын кытта кумаҕын уонна гравийын дробийкын амараммыт щебень оҥортуубут. Быйылгы сезоҥҥа сүрүн болҕомто Сунтаар Тойбохой хайысхатыгар туһуланар. Манна 8 килэмиэтир уһуннаах сиргэ саҥа асфальт бүрүөһүн ууруллуоҕа. Ону таһынан Сунтаар Автодор тэрилтэ үлэтэ улуус иһинэн эрэ муҥурдаммат. Кинилэр Мирнэй диэки эмиэ участоктаахтар. Онно эмиэ үлэ тэтимнээхтик барар. 4 километр капитальный ремонт бар Мирнэйгэ. Уонна 10 километртэн 5 километри упрощенный ремонт оҥоһуллуохтаах. Эти Кириэстээҕин өттүгэр 1063-тэн 1073-кэ туох федеральный уол автомобильной дороги Вилюй. Төһө да уустук кэм бүрүүкээтэр айан суолун тупсарыы уонна өрүскэ хааччаҕы туруоруу куттала суох айаны хааччыйыыга туһуланар суолга сэрэхтээх буолуҥ. Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Сунтаар. Үөһээ Бүлүү улууһугар халаан уонна ойуур баарын сэрэтэр үөрэх ыытылынна. Бу тэрээһиҥҥэ куттала суох буолууну хааччыйа бары сулууспалар түмсэн төһө бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Уопсайа 138 киһи уонна 106 техника үлэлээтэ. 12 нүөмэрдээх судаарыстыбаннай баһаарынай сулууспа этэрээтэ, киин балыыһа, техникум устудьуоннарын баһаарынай хамаандалара, көрдүүр-быыһыыр сулууспа, ис дьыала министиэристибэтэ уонна Росгвардия, РЭС үлэһиттэрэ, Якут, лес-ресурс ойуур хаһаайыстыбата уонна авиалес охрана, муниципальнай аварийнай быыһыыр сулууспа кыттыыны ыллылар. Ыксаллаах быһыы-майгы үөскээбит условиятыгар күүһү, техниканы салайар ньымаларын көрдөрдүлэр. Туруоруллубут сорук толору туолла. Ландшафтнай баһаар диэҥҥэ ЕДДС-ка пульт ЕДДС сообщение киириэхтээх. Ол киирдэҕинэ уже взаимодействие организациями буолуохтаах. Баһаарнайга эрийэллэр, Гаулеска эрийэллэр, лесавиаларга эрийэллэр, барыларга эриттэн сообщение биэриэхтээхтэр, ону фиксациялыахтаахтар. Ол кэнниттэн ландшафтнай баһаар на переход на лесной пожар иккис воднай буолуохтаах. Тыанча үс бүөн куб чалба уутун куорат уулуссаларыттан сезон саҕаланыаҕыттан хачайдаатылар. Бу көрдөрүү былырыҥҥытааҕар тыһыынча кубыктан тахса буолла. Диэтэ жилкомсервис директора Юрий Спиридонов иһитиннэрдэ. Бу күн туругунан куорат устун 15 анал массыына сүүрэр. Күҥҥэ биир техника ортотунан 10 рейс оҥорон уопсайа 100 куб ууну хачайдыыр кыахтаах. Мантан инньэ коммунальнай сулууспа үлэтин күүһүрдүөҕэ, анал техника ахсаанын эбэн биэриэҕэ. Күҥҥэ биһи тыһынча хэттөһүстүрдүн кубу откачкалаан турабыт, хүбө төрдүс мартан саҥалааппыт үлэбитин бээһэ бес үсүбэ кубу откачкалааппыт. Холуур былырыыҥҥы тэтэнниир булаххана былырыын биһи 608 откачкалааппыт. Онтон бүгүн биһи откачкалыыр туохпут түннүкпүт 12-ттэн киэһэ аҕыска дылы. Киэһэ аҕыстан уу томмутунан барар. Ол иһин онно булаҕына биһи 10-тан 15-ка дылы массыынаны таһааран үлэлэтэ сылдьабыт. Холобур, куорат олохтоохторо чалбаҕы көрөр түгэҥҥитигэр единая диспетчерская служба эриэххитин наада. Единая диспетчерская служба ити заявкаҕытын территориальный орган управлениеҕа биитэр жилкомсервиска түргэнник этэн үлэҕэ ылабыт. Саха сирин хоту уонна Арктика оройуоннарыгар транспордары сезоннай техническэй көрүүлэрин түмүктээтилэр. Сыл саҕаланыаҕыттан үс ый устата мотоцикллартан ыарахан уйуктаах массыыналарга тиийэ уопсайа 455 техника техосмотр ааста. Саната эттэххэ, техническэй көрүү өҥөтө суола-ииһэ суох ыраах сытар республика тоҕус улууһугар ыытылынна. Маннанан оройуоннарга Арктика суоллара тэрилтэ көһө сылдьар диагностическай пуунун үлэлэттэ. Пуун толору диагностикалыырга наадалаах оборудованиенан толору хааччыллыбыт буолан олус табыгастаах буолла. Техосмотр буоллаҕына техника үчүгэй состояниялаан бирэйиккилиир. Ходовойун туормаһын, пааратын түннүктэр ажыммыта дохуохтуйа курдук полностью онно диагностическая карта биэрэр. Ону бирэйиккилер ол основной тормоһа болар була. Любой техника тоха тормоһа биэха тормоспута остунуу тиэн кэлэн турандар хатаан ааспаттар. Тормозтара сыһа тутар буолар, хайыр буолар, инигинэн стенде барыны көрдөрөр. Онтон хоту оройуоннарга ула биһиэхэ стационарный пункт олох ханна да суох. Ити биһи дьоруустабытыгар. Инне биһи бэйэбит производственнай базалабыт баар буоланнар онон туһанаммыт бараммыт оҕоробут. Бүгүн Аммаҕа Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников үлэлээтэ. Салайааччы Амма нэһилиэгэр хаарбах туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүү бырагырааматынан тутулла турар элбэх квартиралаах дьиэлэргэ сылдьан тутуу хаамыытын билистэ. Салгыы улуус дьаһалтатыгар сааскы халаан уутугар бэлэмнэнии үлэтин тула сүбэ мунньаҕы ыытта. Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников үлэтин Амма нэһилиэгэр хаарбах туруктаах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү программатынан тутулла турар элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ сылдьан саҕалаата. Бу дьиэлэр тутууларыгар болдьохтон хаалыы тахсан, билигин миэстэтигэр туох үлэ-хамнас бара турарын, баар кыһалҕалары билсэр сыаллаах тутааччылары кытта көрүстэ. Тутуубут үлэтэ ол курдук бу Экострой дьиэтигэр номнуо аҕаланна. Тутуу биригээдэтэ үлэһиттэр кэлэннэр объекка үлэлии сылдьаллар. Минстрой кэнигэр финансовай үп-харчы кыһалҕата үөскээн билигин тутуу хаамыыта тохтоон турар. Ол инниттэн билигин атын тэрилтэни кэпсэтэн киирэн бэйэтин харчытын уган ити дьиэбитин ситэрэригэр эмиэ параллельно үлэлэри ыыта сылдьабыт. Салгыы улуус дьаһалтатыгар сааскы халаан уутугар бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин кытта билистэ. Күн бүгүн улуус үрдүнэн алта нэһилиэк ууга барар кутталлаах. Ол иһигэр 304 олорор дьиэ, 832 киһи, кинилэртэн 204 үһэ оҕо буолар. Биһи нэһилиэккэ төрдүн аҕыс дьиэ барар кутталлаах. Онтон киһитин ахсаана 171 улахан Киһи онно 31 оҕо. Листовкалары, чистоваралары тахаппыппыт, сэрэтүүлэтиппыппыт, бары дьиэлээх дьоннор страховкаламмыттара. Мунньах иккис боппуруоһунан хаарбах туруктаах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү бырагырааматынан тутулла турар элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр тутуулара салгыы хайдах барыаҕай диэн турда. У застройщиков эти дома по сей день не введены в эксплуатацию, хотя по государственным контрактам срок года объекта был предусмотрен еще в 2024 году. Оны мен конкретно билим бар. Бу жерде бені қан кийлерде кийбеттен. Потому что чаһана дьонтон кытта олорлон олорор территорияда түйт алты. Ол договордыргыдын оҥоһуннугутту, хуокту. Квартираларын бират күттү. Оны кайсылары ми көрүккан ары. Бу дьиэлэр ааспыт сыл балаҕан ыйыгар киириэхтээхтэр этэ былаан быһыытынан. Ол гынан баран бу үп-харчы даҕаны уоннаттан тутааччыларбыт бэйэлэрэ сыыһа тэрээһиннээх буоланнар бэйэлэрин кыахтарын ситэри аахтыбаккалар үлэ түмүктэммэккэ турар. Онтон биир сыл бу сорукпут биир бу дьиэлэри үлэҕэ киллэрэргэ эрдэ ити боппуруостар табыллыбат курдук буолар түгэннэрин көрөр буоллахпытына билигин барыта этэҥҥэ быһаарыллан, этэҥҥэ дьиэлэр түмүктэниэх курдуктар. Сүбэ мунньах түмүгүнэн баар кыһалҕалары туоратыыга тустаах миэрэлэри ыллылар. Үлэ-хамнас хаамыытын салгыы түргэтитэргэ, болдьоммут кэмигэр бүтэрэргэ сорудахтаатылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Онтон Уус Алдан улууһун Бороҕонугар хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү бырагыраама иитинэн элбэх квартиралаах саҥа эбийиэк олоххо киирдэ. Өр кэмнээх кэтэһии кэннэ олохтоохтор саҥа дьиэ аалын лиэнтэтин быһар үөрүүлээх түгэннэриттэн биир дэлээҕим Ая Малакотин салгыыр. Улууспут киинэ Бороҕон сыллата саҥа түөртүү этээстээх элбэх кыбартыыралаах дьиэлэринэн дьэндэйэр. Бу барыта нэһилиэк, улуус дьаһалталара тэҥҥэ Хаарбах дьиэттэн көһөрүү бырагырааматыгар ылсан үлэлэһиилэрин түмүгэ буолар. Бүгүн норуокка биллэр жилой кыбаарталга өссө биир саҥа дьиэ олоххо киирэн, айыылары, сир-дойду иччилэрин маанылыыр алгыһа түстэ. Тутуу уопсай иэнэ 1900 квадратнай миэтэрэҕэ тэҥ, 56 кыбартыыралаах. Билиҥҥи даҕаны дьаһалта өттүттэн булууспут салалтатын кытта биир тэтимнээхтик бу программа салгыы үлэлэһиэхтээхпит. Ол курдук бу программа үһүс түһүмэҕэ саҕаланан эрэр. Оннуттан биһиги нэһилиэкпитигэр 15 тыһыынча квадрат бэлэмнээн олоробут. Манна 300 нахха киһи саҥа дьиэгэ көһүөхтээх. Эбэтэр үлэлэр онно эмиэ саҕаланан эрэллэр. Оннуттан сүрүн сыл бу сорукпут бу нэһилиэкпитигэр бу 2030 сылга дылы биир даҕаны хаарбах туруктаах мас дьиэ хаалыахтаах диэн. Олохтоохтор хайы-сах күлүүстэрин тутаннар көспүттэр, ким хайдах сөбүлүүрүнэн дьоҕус өрөмүөн оҥостубуттар. Лучше бы түөрт метрэлээх шарынааны икки хос караарара эбиппит диэммит ремонт бөҕөтө көссүбүтүм. Маны бириэмэбит наһаа кырыымчык этэ. Били икки нэдиэлэнэн анараа дьиэбититтэн таһаараллар булата уоппутун, отоплениебытын баһаар буолан барыта олох ыксалынан оҥоһуллубута. Олох притык көһөн кэлбитим манна. Тон ыксалынан да буоллар дьиэм барытын хаачыдык ремоннанан, дьиэ үлэһит була охсон, хамсаныы бөҕөтө хамсанныбыт. Көрөргүт курдук дьиэбит сып-сырдык, уп-улахан, отон хаамай оттон киһиэхэ билигин олоххо хаамай благоустройстволаах дьиэҕэ оттон көспүтүтүн наһаа үөрэбит. Көһөөччүлэр сүрүннээн урукку дьиэлэриттэн арыый элбэх иэннээх кыбартыыралары ылбыттар, оттон Исаковтар дьиэ кэргэн үөрүүлэрэ икки бүк, тоҕо диэтэр, үлэлии сирдэригэр лаппа чугаһаабыттар. Онтон салгыы бу үрдүтүгэр олорон эрэммит оттон өссө ремоннаныахпыт, бэйэбит ситэрэн мебель оннук маннык киллэрэн биэриэхпит. Оттон барыта баар, үчүгэй. Сып-сылаас. Анараа олорбут дьиэбит ынырык тымныыта. Оттон бу ветхайынан саҥа дьиэламмыт олох үчүгэй. Онон аны сайын өссө биир элбэх кыбартыыралаах дьиэ көмүс тэрэҕэ түһүөҕэ, онно көһүөхтээх хаарбах дьиэлэр олохтоохторугар эрэл кыымын саҕыаҕа. Айаан Молокудин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Анал байыаннай дьайыыга өлбүт буойуттар аҕаларын өрөспүүбүлүкэтээҕи уопсастыбаннай тэрилтэ филиаллара Саха сирин араас улуустарыгар тэриллэллэр. Бүгүн сэттис улууска Ньурбаҕа тэрилиннэ. Улууска волонтердар кэргэннии Светлана уонна Владислав Диодоровтар Лаврентьевтар Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай Пуонда Саха Өрөспүүбүлүкэтин филиалын аҕа социальнай координатора Надежда Иннокентьева үлэлээтилэр. Кинилэр оҕолорун сүтэрбит аҕаларга сүбэ-ама биэрдилэр. Маннык тэрээһин сүрүн сыала аҕалары түмүү уонна кинилэргэ тирэх буолуу. Биһи бастаан мунньустан бэйэбитин бэттэх аҕалыы диэн. Бу биһи именно категориябыт сүтүктээх аҕалар туох туора-маары суолга үттэммэттэригэр бэттэх кэлиигэ бастаан сыалбыт сорукпут оннук. Сразу киирдибит эрэ гуманитарканан тугунан дьарыктанан барар ыарахан. Оннуттан аҕаларбыт даҕаны биһиэттэрэ орто саанан бары ылан көрдөхпүнэ 65-тээх 70-лары чугаһаабыт аҕалар. Ол иһин биһиги именно сыалбыт-сорукпут бастаан түмсэн, бэйэ-бэйэни бастаан өйүһүү, бэйэ-бэйэни билсиһии, онтон аҕалана барыта үлэ. Түргэн тэтимнээх олоххо үгүс киһи ньиэрбэтэ, уйулҕата күүрэн хаалар. Ордук дьиэҕэ олорор эбэтэр кырдьар кэмҥэ соҕотох хаалбыт аҕам саастаах дьон буолбут түгэни умналлар, түөһэйэллэр. Маннык түгэҥҥэ Дьокуускайга «Долгожить» анал студия көмөлөһөр. Сааһыран истэх ахсын киһи көрбүтэ-истибитэ тоҕо уу курдук сууралларый, туман курдук көтөрүй? Соҕотох хаалан сорсуйан, санааҕа хам баттатыы, түргэн тэтимнээх олоххо ыксаан харбыалаһыы, мэйии үлэтин буомурдар. Эбэтэр төбө тымырдара быһа баран ньиэрбэ килиэткэлэрэ кэбирээтэҕинэ киһи өйүгэр хатаабат умнуган буолар. Билигин Россияҕа икки аҥаар мөлүйүөн киһи түөһэйэн эрэйдэнэр. Төгүрүктэри барыларын биир сыыппаранан квадраттары талаҥҥын Түөрт муннуктар төгүрүктэр ахсааннарын чуолкайдатан баран нейротренер Александра Гаврильева чаҕылхай өҥнөрүнэн ойуулатар, салгыы илиилэригэр мээчиктэри хатайдатар, эрэһиинэ төгүрүктэри бобута туттарар. Маннык чаас курдук дьарыктаатаҕына, аҕам саастаахтар өйдөрө, толкуйдара чөллөрүйэр. Мээчиктэр бааллар уонна маннык илиилэрин мелкомоторикаларын хайыннарабыт бастакы зарядка курдук бастакы оччоҕуна кинилэр ыарыылара бэргээбэт уонна тэтэрээккэ үлэлииллэригэр суруйалларыгар уруһуйдуулларыгар көмөлөһөр. Долгожить студияҕа 15 кырдьаҕаһы ылан икки нэдиэлэ устата көрөллөр. Биирдии дьарыгы чаас устата ыытан, аҕам саастаахтар болҕомтолоро тупсар, лаппа сэргэхсийэллэр. Давай. Угу. Чтоб красивые рисовать. Вот, супер! Кырдьаҕас киһи чугас дьонноро биһиэхэ заявка биэрэллэр. Бу маннык киһилээхпит, бу маннык ыарыылаах диэн. Ол онно буоллаҕына ыйытабыт, эһиэхэ ханнык көмө нааданый диэн дии. Сорохтор этэллэр, школа ухода курдук наада, биһи хайдах көрөбүтүй диэн сэр. Ол онно биһиги бу медиктары кытары, медсестралары кытары тиийэммит үөрэтэбит. Уонна өссө бу нейротренердарбыт дьиэҕэ тиийэн дьоннору эрчийэллэр ааһа өй-мэйии өттүнэн. Сахалыы ылбаҕай ырыа көмүс дорҕоонноро киһи туругун бөҕөргөтөллөр. Психолог Марфа Дьячковскаяны кытта кырдьаҕас дьон тэбис-тэҥҥэ ыллаһаллар. Үҥкүүлээн, хамсанан харахтара сырдыыр, уҥуохтара тэнийэр. Хомуска оонньуубун эбэтэр буоллаҕына эти этнофитнес диэн эмиэ наһаа дьарык баар. Онуттан кылгас кэмҥэ музыкатын да холбоотоххо олорор, коляскаҕа да олорор дьоннор санныларынан, илиилэринэн, атахтарынан кыратык хамсанан син биир били хүлгэлэр оттон көтөҕүллэн туһалаах дии саныыбыт буоллаҕа дии. Аҕа көлүөнэҕэ тирэх буолар Долгожить тэрилтэ республикатааҕы үс нүөмэрдээх клиническэй балыыһаны кытта ыкса ситимнээхтэрэ быдан көдьүүстээх. Сиэстэрэлэр кыаммат дьону бүөбэйдэһэллэр, сууйаллар-тарыыллар, сүһүөхтэрин былчыҥнарын имитэн массажтыыллар. Кинилэр буоллаҕына урукку олохторун кыра эрдэҕинээҕилэри ийэлэрин аҕаларын чуолкайдык өйдүүллэр. Ол туһунан кэпсэттэххэ харахтара чаҕылыйар олох били провод контакт холбоспутун кытта олох мурук дьүдү кэпсииллэр. Уонна кэм сылаас илиигинэн кэлэн имэрийэҕин, аатын, суолун, кимий, хас саастааххыный. Мутугунан быраҕар муҥур уйаҕа тиийэ чөл өйдөөх-санаалаах, чэгиэн буолар туһуттан чэбдик салгыҥҥа сылдьыҥ, таабырынна таайыҥ, астына дуоһуйа сэһэргэһиҥ, олоҕу таптааҥ уонна интэриэһиргээҥ диэн Долгожить тэрилтэҕэ сүбэлииллэр. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Иван Сорокумов, Дьокуускай. Өрөспүүбүлүкэҕэ олоҥхону үгэс быһыытынан толорууга аан аан маҥнайгы өрөспүүбүлүкэтээҕи Ил Дархан бирииһигэр күрэх саҕаланна. Бу күрэххэ урукку күрэхтэртэн сүүрүн уратыта олоҥхону үгэс быһыытынан толоруу буолар. Салгыы Александра Черноградская сюжетыгар. Саха киһитэ барахсан оһоҕун иннигэр олордо да олоҥхоһут, оҕуһун миннэ да ырыаһыт диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онтон норуот баайа олоҥхо буолар. Республика Ил Дарханын дьаһалынан инники 10 сыл үһүс төгүлүн олоҥхоҕо ананар. Онно олоҕуран уруйдан улуу олоҥхобут күрэх бастакы түһүмэҕэ Арчы дьиэтигэр саҕаланна. Олоҥхо биһиги республикатыгар балачча киэҥник сайдан кэллэ. Улуус аайы ааттаах-суоллаах олоҥхоһуттар баар буоллулар. Онон биһиги салгыы сайыннарарбытыгар олоҥхону толору истиини сайыннара сатыахтаахпыт. Онно туһаайыллар бу олоҥхо уонна үһүс түһүмэх түмүгүнэн республикабыт Ил Дарханын аатыттан кыайыылаахха, муҥутуур кыайыылаахха 500 тыһыынча солкуобай туттарыллыаҕа. Быйылгы олоҥхоһуттар күрэхтэригэр республика араас муннугуттан мустубут олоҥхоһуттар бөдөҥ айымньыны үс түһүлгэнэн толордулар. Кинилэри тоҕус киһилээх дьүүллүүр сүбэ кыраҕы хараҕынан көрөн, чуор кулгааҕынан истэн сыаналыаҕа. Бу билигин ыытыллан кэлбит күрэхтэргэ биһи дьүүллүүр сүбэбит били хааччахтаах истэрдии бириэмэтинэн 15 мүнүүтэ буоллун, 20 мүнүүтэ буоллун, баҕар чаас аҥара буоллун. Онтон билигин буллаанна дьэ ким хаамай уһун тыыннааҕын, тыыннарын уһатаары, таһымнарын үрдэтээри бу маннык күрэх ыытыллар. Күрэххэ бириэмэтин хааччахтаабакка олоҥхону толорооччу тылын-өһүн, дьоҕурун, кыаҕын сыаналыахтара. Күрэҕи үс түһүмэхтээн бу муус устар ыйга салгыы ыам ыйыгар, түмүктүүр үһүс түһүмэх сэтинньи ыйга олоҥхо дэкээдэтин кэмигэр ыытыллыаҕа. Манна уһун тыыннаах олоҥхоһуттар аҕыс чаастан итэҕэһэ суох олоҥхону толоруохтара кыайыылаах аата биллиэҕэ. Тыл сүмэтин иҥэриммит устар ууну сомоҕолуур Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Афанасий Попов кэлэн күрэскэ кытта сылдьар. Айыллыбытым Алаҕаркаан тэтигэркээн алтан араҥас Олоҥхонон 2016 сылтан ыла утумнаахтык дьарыктанабыт. Бэйэм онно 2017 сыллаахха Дьохсоҕон олоҥхоһуттара диэн бөлөх тэрийбитим. Онно олоҥхоҕо кыттаммыт үс төгүл республикаҕа олоҥхо ыһыаҕар бастаабыппыт. Бэйэм соҕотоҕун эмиэ олоҥхолуубун. 2022 кыһыллаахха Үөһэ Бүлүүгэ ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕар кылаан чыпчаал аатын ылбытым. Бэйэм оттон оһуохайы олоҥхону өрө тутан онон дьарыгырабын. Онтон оҕолору билигин оһуохайга үөрэтэбин. Үөрэппит оҕолорум республикаҕа хастаан оҕолор күрэхтэһиилэр улаханнык бастаабыттара. Саха төрүт үгэстэрин тылы сайыннарыыга кэнчээри ыччакка тиэрдиигэ анаммыт тэрээһиннэр элбээн иһэллэрэ кэрэхсэбиллээх. Саха норуотун тыла-өһө, култуурата сайда, чэчирии турдун. Александра Черноградская, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Өлөөн оройуонугар олимпийскай призер Роман Дмитриев бастакы тренерин Иннокентий Илларионов кэриэһигэр оҕолорго турнир буолла. Күрэхтэһиигэ Анаабыр, Миирнэй, Өлөөн оройуоннарыттан 70 эдэр спортсмен кытынна. Итиннэ күрэххэ аан бастаан кыргыттар күөн көрүстүлэр. Эдэр спортсменнар сытыы киирсиини, сылбырхай бырахсыыны, түргэн туттууну көрдөрдүлэр. Кыайыылаахтар анал бириистэринэн наҕараадаланнылар. Тэрийээччилэр этэллэринэн бу күрэхтэһии үтүө көскө кубулутан сыл ахсын ыытылларын былаанныыллар. Онтон киин куоракка олимпийскай чемпион аан дойду үс төгүллээх кыайыылааҕа СССР спордун үтүөлээх маастара Павел Пинигин чиэһигэр турнир саҕаланна. Манна үс таһымнаах күрэхтэһии буолуоҕа. Республикатааҕы күрэхтэһиигэ 2013 сыллаах төрүөх уонна кыра саастаах спортсменнар түмсүөхтэрэ. Бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһиигэ 16 сааһыгар диэри уолаттар кыттыахтара, онтон аан дойдутааҕы 18 сааһыгар диэри кыттааччылар көбүөргэ тахсыахтара. Күрэхтэһиигэ Россияттан, Монголияттан, Казахстантан, Кыргызстантан, Таджикистантан тиийэ кэлэллэрэ күүтүллэр. Улахан спортивнай тэрээһин Саха сирин аар-саарга ааттаппыт Монреальга ыытыллыбыт Олимпийскай оонньууларга Павел Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов ситиһиилээх өрөгөйдөрүн бүөн сылыгар ананыаҕа. Саха норуотуттан спортсменнар бэйэлэрин дьарыктарынан, спортка тапталларынан, олоххо эрэллэринэн бу маннык үрдүк ситиһиини ситиспиттэрэ кэнники көлүөнэ спортсменнарыгар улахан көмө буолар. Запреттин суох. Ким баҕалаах, ким доруобуйалаах, ким справкалаах, ол кыттар бырааптаах. Ограничение суох, отдельно отборданар диэн суох, мин оҥорбоппун специально. Туһуннулар, туста үөннэр, кыайыы үөннэр, инники чемпионнарбыт тахсыахтара. Киэһэҥҥи сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолу көрсүөххэ диэри.